Kunana ijay Colossians 3 verse 3. For you have died, and your life is hidden with Christ in God. Kahit nga sawan, natayan jay makuna nga sinful self tayo, gapukon ni Kristo. Ya? Adan ti baro nga biyag tayo, gapukon kwa na. Ya? Ngam dito nga baro nga biyag kat naidudulin. Ya? Hidden, kunana. Kahit nga sawan, dito kat saan makitkita ti lubong. Ngam, makitkita ti Dios. Agsipud ta, naidudulin ka ni Kristo. Kat iti Augsburg Confession Article 8, kastoy mat lang ti kunana maipapan iti church. Ya? Ti pudno nga church kat naidudulin bayat ti kaadana ditoy lubong. Ditoy kat gaputa ti pudno apamati kat saan ngay nga obvious kada tayo nga tatao. Ngam, of course, obvious mat iti Dios. Kat numan pa ita ti pudno nga church kat makunangay nga invisible. Dapat dagiti makuna nga visible marks of the true church nga pagilasinan tayo. Umuna daytoy gospel. The gospel is purely preached, yeah? And the sacraments are rightly administered, yeah? So daytoy tigapo na nga uray pay no managbasol dagiti tattao nga adda iti maysa nga kongregasyon, yeah? No adamot sa jay gospel ken dagiti sacraments, yeah? Baptism ken Lord's Supper. May baga tayo nga dayta nga kongregasyon ket paset ti simbaan ni Kristo. Ya? So nga kakabsat, saan tayo kumanga ma-discourage? Ya? Uray no saan na tayo nga palakpakan ti lubong? Ya? Agyaman tayo kiti, tati baro nga biyag tayo ken ti simbaan ket agpada nga naidudulin wenno hidden with Christ in God. Ya? Ito yung manan ti riding in tandem with God's truth ket niya po Dios ti makianda kada kayo.